Мшыбзиа, Мымхәыҷ. Бзиара жәбааит. Иаҳзааугаз закәызеи? Ари акаламышь ауп. Ухала иҟауҵама? Ааи, иахьа сымш иироуп. Иудысныҳәалоит. Иҭабуп. Мымхәыҷ, бзиала уаабеит. Бзиара ббааит. Кына, иахьа Мымхәыҷ амшира амазаап. Иудысныҳәоит умшира! Иҭабуп. Иахьатәи анбан, Мымхәыҷ, уара иузаҳкуеит. Мықә ақыҭан ԥҳәыск дӡахуан, амаҭәа аԥшӡақәа лӡахуан, гәырра хәыцла деиқәшәаӡан, маркатылкгьы лзааихәахт Мкан. Имбаӡацызт амаамын, Мас иашьеиҵбы Қьаамын, амаамынрахь дрыма ицеит, изхара амаамын ибеит. Ари анбан сгәаԥхаӡоит, избанзар сара истәуп. Ари анбан уаргьы иутәуп, амшәгьы иатәуп, алымгьы иатәуп. Амаамынқәагьы иртәуп. Ақаламышьгьы. Ибзиоуп, ахәыҷқәа, шьҭа ақаламышьфара иаамҭоуп. Ааи, Мым, ақаламышь! Баала Кәаӷьына иахь. Уаала. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Абзиараз. Анбан М. Ашәа «Амаамынқәа». Аҟәа хыхь амардараҿ амаамынқәа ҿыжуа иҭакуп. Рыҭра иҭацалан ргәашәа ркуп агәыцхәырԥха шьагақәа. Рыҭра иҭацалан ргәашәа ркуп агәыцхәырԥха шьагақәа. Аҵла иқәлан аҩаӡараҿ ацәа хырхит, идырҩеит зынӡа. Рыбз кылырҳәҳәа исдырбеит агәыцхәырԥха шьагақәа. Рыбз кылырҳәҳәа исдырбеит агәыцхәырԥха шьагақәа. Зны ицәыуоит ауеимада, зны еибаԥҟоит, зны зегьы ҳәҳәоит. Ҳаргьы амаамын ҳахылҵит рҳәоит агәыцхәырԥха шьагақәа. Ҳаргьы амаамын ҳахылҵит рҳәоит агәыцхәырԥха шьагақәа. Иршәым, ирхам, ирымада, ран ишлыхшаз иқәымхеи адәы. Краҳҿашәҵ ҳәа итәаны иԥшуп агәыцхәырԥха шьагақәа. Краҳҿашәҵ ҳәа итәаны иԥшуп агәыцхәырԥха шьагақәа. Зны ицәыуоит ауеимада, зны еибаԥҟоит, зны зегьы ҳәҳәоит. Ҳаргьы амаамын ҳахылҵит рҳәоит агәыцхәырԥха шьагақәа. Ҳаргьы амаамын ҳахылҵит рҳәоит агәыцхәырԥха шьагақәа.